Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál alerta ba sidadaun hotu atu kumpre nafatin regra tránzitu, nune'e evita dezastre iha viajen durante loron feriadu Natál no Tinan Foun. Relasiona iha inísiu fulan Dezembru ne'e akontese asidente barak ona, deputadu sira iha Parlamentu Nasionál alerta ba sidadaun sira atu kumpre regras tránzitu no kondús motorizada no kareta ho neineik, nune'e evita dezastre iha viajen sira durante férias Natál no Tinan Foun. Kareta, nune'e ami husu atu sidadaun sira kuidadu ho ita-boot sira-nia saúde, kuidadu iha kondús kareta ho motór, tanba dala barak dezastre sira mosu iha situasaun ne'ebé ita kontente to'o haluha an, ita kontente to'o la iha kontrola. Entaun, fasil ba ita atu hetan dezastre ho asidente iha tempu loron boot. Tempu ne'ebé ke tuir loos ita kontente ho ita-nia família, dala barak ita-nia família sira tenke hela ho triste, hasoru situasaun sira ne'ebé ita tenke enfrenta tama ospitál, balu até husik vida. Entaun, ami hakarak apelu ba, liuliu ba joven sira, atu bele kuidadu ita-boot sira-nia an, hemu karik hemu kontrola, hemu karik tuur iha fatin, to'o álkool moos ona, sente ba bele viajen ona ho motór ba fatin dook, mak ita-boot sira la'o fali. Se lae, kuandu ita hasoru dezastre to'o lakon vida, la'ós de'it família mak lakon, la'ós de'it komunidade mak lakon, maibé nasaun, país ida-ne'e lakon ema, lakon ninia sidadaun sira, no lakon nia rekursu umanu sira ne'ebé bele kontinua nafatin haforsa Timor-Leste iha futuru. Tanba ne'e ami husu atu ita ida-idak kontrola ita-nia an i saúde iha ita-nia liman rasik. Se meius ne'ebé ke ita uza karik ne'e, ita uza para atu bele fasilita ita halo viajen karik, la'o kuidadu, para regras ne'e viajen haree kuidadu mós, se balu ne'ebé sa'e motór, haree kondisaun motór ne'e di'ak ka lae, travaun ka, sasán sira ne'ebé. I kuandu liga karik ba kondisaun di'ak, maibé regras velosidade karik. Nah, tenke la'o mós haree velosidade iha rai, hanesan Dili laran sidade boot hanesan ne'e, kareta barak ka, engarrafamentu, tuir regras. Jadi, redús velosidade ho di'ak. I baru karik-karik labele mós hemu ne'e. Tanba dala ruma ita kontente demais, ita hemu álkool ruma karik. Entaun bele halo ita la tuir ona, jadi, maibé kuandu dezastre para tanba ita-nia atitude rasik, ne'e mak sala. Maibé regras mak determina ita-nia moris ne'e. Kada ita moris ne'e regras tuir regras di'ak, entaun bele mós dezastre la sei akontese. Oan sira ne'ebé selebra loron ne'e, atu sei desloka husi fatin ida ba fatin ida, tuir ita-nia kultura Timor nian, ita tenke bá vizita ita-nia família sira. Às vezes uza transporte públika, husu atu kuidadu an, i halai neineik, karik halai ho motór tenke tau kapasete, tenke respeita sinál tránzitu, i halai neineik sei to'o ba iha fatin. Entaun, ha'u husu para joven sira, liuliu inan-aman sira, atu hatete ba ita-nia oan sira ne'ebé karik iha loron boot ne'e uza motór ka uza kareta, halai neineik, ho nune'e bele seguru, ho nune'e ita bele iha selebrasaun ida-ne'e ho kontente, ho alegria, atu simu Na'i Jesus ne'ebé mai. Polísia Nasionál Timor-Leste, tránzitu, polísia tránzitu sira, atu bele mantein orden, regras ne'ebé iha, ho nune'e bele asegura trankuilidade ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé selebra loron Natál ho loron Tinan Foun. Tuir dadus husi PNTL, Unidade Tránzitu, númeru asidente tráfegu iha Timor-Leste husi fulan Janeiru to'o fulan Outubru tinan 2025, hamutuk 1.180 resin. Ekipa kobertura, GMN.